W Krakowie odbyło się spotkanie grupy E5, czyli formatu zrzeszającego ministrów obrony 5 państw o największych wydatkach na obronność w Europie: Polski, Francji, Niemiec, Włoch i Wielkiej Brytanii. Obecne były również wysoka przedstawiciel Unii Europejskiej Kaja Kallas oraz zastępczyni sekretarza generalnego NATO Radmiła Szekerińska. Wzięła w nim udział w formule online także Ukraina. Spotkanie w dużej mierze poświęcono systemom dronowym i przeciwdziałaniu zagrożeniom, jakie niosą ze sobą. Polski minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz podkreślił, że bezzałogowce spowodowały prawdziwą zmianę paradygmatu na współczesnym polu walki. Ministrowie podpisali ważne oświadczenie dotyczące uruchomienia inicjatywy o nazwie LEAP. Zakłada wspólny rozwój zdolności rażenia z wykorzystaniem dronów, niskokosztową produkcję oraz wspólne zakupy efektorów dronowych. W trakcie rozmów omówiono również najważniejsze wyzwania bezpieczeństwa na kontynencie.